Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan at Tonton at taga Quirino Province. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Ana Jean Gaho, Sel Valera, Biaheng Brangklesam, kan William Bolosan Sr. Kakabsat ko adamanang Leti Rivera, Zeth Adarna, Josie Barcel, kastamoten ti Gutierrez, Bautista, Lagmay, Pascual, kan Pastor Family, dita San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Karyaga kan Dar Family, Tiliwayway Difon Quirino, from Ellen Pimentel. Happy birthday Mamang Huling Martinez from JM Almazan. Shout out kada Mira Reyes, Jasmine Rivera, Virgilio Salem, Glenn Peter Sipe, kan Josanen Abon. Kakabagyak di Tabagabag Nueva Vizcaya from V. Plenny. Amin agagayam ko di ta Hong Kong kan amin a drivers from Brian Ephraim Lomboy. Cheryl Carion ay Zabiday kan Lorna Repuliesa nga adda ijay Abu Dhabi, UAE from Manang Rena Manzano ti Candon, Ilocos Sur. Shout out pay kada Reggie Torno, Dandan Ruar kan Crispin Saldayan ti Aloy from Judith. Tatay Erning kan Inang Lina Invierno di Cagayan from Beverly Espinosa ti Cavite. Inang Rosario Bersaval, Clarita Pahe, Manong Nelson, Shine Clarinel kan Makmak ni Insan Joseph Cabansag kan ti Pamilyana from Benny Rose Bersaval ti Barcelona, Spain.
Shout out kada Joan Rovillos, Kate Angela Damaso, Mercedes Salazar, ken Russell Mosco sa Cabaro. My first apo, Zaiden Niveras, Christine Ellen, Debet, Perlin, Candemi Niveras, iti Luna La Union, from Nida Niveras. Papang Joel kan Mamang Flor Valdez, Justin kan Jason, Gaysel Valdez, Dita Isabela, Auntie kan uncle ko, iti mother kan father side, from Joy Valdez. Alonso Maliaga, Tanyesa, Lagimon, Alamo family, ti Alakapan, kan Bisago, from Cuse Maliaga Alamo, ti Apari West, Apari Cagayan. Anak ko Adaronalyn kan Gracias Medina, kan asawa ka ni Arlene Medina, from Ronald Medina, ti Riyadh, Saudi Arabia. Shout out pa kada Rema Melchor, kan Emily V. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Tonton. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, sapay kumata da kayo'y tinasaya at akasasaad adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad na klangan manang itinagan at Tonton at taga Quirino Province. Dua kami lang nga agkabsat kat siyak ti inaudi. At da ijay balasyo tao ti kabsat ko manang, kat iso ti tumultulong kada kami kada tatang kan nanang ko. Manalo ni tatang ko kat agtagibalay mat ni nanang ko. Nakapagsurat akmat, tadapadas ko kayat ko nga ibinlay kadagiti dumdumngag. Sapay ko mata makaibati mat iti adal kadagiti naayat amang tartarabay. Tapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, manang ti agsalaysay. Anya ngay lakay, nalako matlaang ang dagiti irek. Wan bakait. Nagibati aklaang iti umdas akanon tayaw. Tapno saan tayon to nagumatang iti bagas aging ga iti sumaruno pa nag-aapay. Nasaya at mat, iso pa'y ama itulong ta kanileya. Kasi matyanak ta, tada iji abroad ngagtrab-trabaho, ayat na laang ama katulong kada tayo. Nga rod kinayat na mga minti nag-abroad. Kunakmat idayin nga titinulong tayo laang hindi tao eh. Ada matara pa ap di anak ta alakay, iso akinayat na matim madayaw. Kan may sa, kayat na makaturupos di adi na. Sa bagay, aywan, dandanin ti enrollment ni Tonton saan aya? Wan nga road, nagbiit anaungpot ti bakasyon da. At amat kit di pag-enroll na iti kolehiyaw. Iso adi mon ibagbagapay kan nileya amanang natasakon ti makaamaw. Sige nga rod lakay, tapno makaurnong mo't di anak mo ijabala siw taaw. Saan nga amin amasapol dito'y kat ipatulod na, nakababainan. Awan mo't talaga nakababain. Tano ar-arigain, saan na tayo mo't akargaw? Angam talaga anasingpot ngamin ni Leia. Isa tumultulong latta kada tayaw. Awan, ni Tonton ngay. Hawan pa'y, napankano di tabagatan, iti ayan tigayim na. Madamdamalaang adanday jay. Iso nga in kaagpalasan, tap na mga antayon ton, apaman asumangpot ni Tonton. Tonton, ag-enroll kan anak ko. Wan nga tatang, nagbita na ang puti bakasyon ko. Agkolehiyo kan taon. Amom ka din no anya akurso ti alaam. Day tangar ti kayat ko ngay baga kada kayo tatang. Kasadyak pa'y kayat ta ag-enroll. Nay, anya ti kayat mo asawan. Agsardengak pa'y lang tatang. Anya, di pa'y katsayang ti gundaway. Apay nga di mo kayat nga ituloy ta agbasa. Kayat ko kumatagtrabaho lang ang tatang. Apay taon-taon, anya ti pagganatam nga agtrabaho.
Kabailan da kamot apagadalan ta tumultulong pa ni manang mo Aleya. Kasla masaduta kung nagadal tatang. Dahil suntumot lang ay sa trabaho ti sa pula kapama na makaturpusak. Anak ko, may mayat mutlaeng no nakalpas kay ti adal mo. Anak ko matrabaho ti sarkam ngay no high school laeng tinaiturpus mo. Makamo di tatang, basta kaya't kung tagtrabaho, ay una yan. Isungarod anapan nagtrabaho di kabsat mo di balasiw tao, tapno matulungan na ka makaturpos iti panagadal mo. Ituloy kong tumot lang tagadal tatang. Ngamno ita, talaga kaya't kung tagtrabaho. Ti ko namlakay. Saanan akayat ni Tonton ti agtuloy nga agkulehyaw. Bakit? Sinaludsod ko nga minukano nga aginroll. Kasi mo tantinsong bat na kanyak. Apay, anya ka no agapaw. Anya ti rason na nga agsarda nga agbasa. Kaya't na kanon tagtrabaho. Anya? Anya laangan ti ibaga ni Leia no maamuan na dayta. Sapay itarigagayan na makaturupos na itakabsat na. Diyak man amaw no niya tinaknakan di buridak maw. Nagsaya ata na pagad-adalan di kabsat nangam di nakit din kayat. Sapay sigurado nga umawag tumanan ka dagiti masungad nga aldaw ni Leia. Basta nalpasan nagsweldaw, umawag dayjay. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Hinaimbag man tay mawag ka. Kumusta ka ngay? Nasaya at mat, Nanang. Aywan gayam. Nagsweldo akon. Iso ang nagpatulud akon iti kwartayo. Agraman pag-enroll ni Tonton. Ha? Ay, kasta ka de, anak. Ay, naimbag tay mawag ka. At dangamin ibagakan ka. May papanitian niya, Nanang. Maipanggap iti panag-enroll di adem. Di mo tagkolehiyo ni Tonton? Anya ka diti kurso nga laan na? Day tangarod ti problema, anak ko. Dinan kaya ti agtuloy nga agiskwela. Anya? Apay ka no, Nanang? Kaya't na kanun ti agtrabaho, Leia. Anya kumaga po. Saan mat nga problema iti tuition na? Una yan ni Tonton. Isungarod ang nagabrodak, tap na mapagadal ko. Ngam isumot ti agmadmad eh. Bayam, no day tati pangudeng na. Narigat mo't apilitan tayaw no talaga amaden. Kailalamot ti panagtrabaho dito eh. Naon mo't gayam isagsaganaak. Bayamon, tap no mapadasan na. Urnungam kiti ti kwartam tita, tap no adagungguram nga imadayaw. Bayan nyo, takasaritak to pa yan nasaya at ni Tonton, Nanang. Jakman ang mumanang Emmy, taapaman ang nakaturpusak iti high school, kaslaawan mo ten asam ko nga agkolehyo. Impagarup ko ngamin ang nalakalaang ti agsapol iti trabaho. Awan mo't problema iti panagadal ko manang, takas na kunakon, at dakabsat ko iti balasiw taaw, nga agipat patulod iti kwarta para iti tuition ko. Kastamot ten kadagiti kasapulan mi iti inaldaw. Kasta unay apan nakaupay dagiti dadakkel ko manang. Agingga iti kinasarita nak ni manang ko, Aleya.
Hello, Tonton, Ading. Hello, Manang. Kaya't nakano makasarita ako na ni Nanang. Wan, Tonton. Apay, anya dyan baga kanyak ni Nanang. Asaan mo kano na kaya't agenrol inton pa nagsasarek? Kasta nga rod, Manang. Apay, Ading ko, ada ka di problema? Adamat may patulod ko pag enroll mo. Kurang ka di ti allowance mo nga ititad ko? Saan, Manang? Kinapod no na. Supra-supra pa'y nga rod. Apay nga rod adimon kayat ti agadal. Among ka di asika ti may sa makagapo. No apay nga insakripisyok ti may nagtrabaho dito'y balasiw tao. Amok day tamanang. Ngam pasensyakan. Talaga adya kon kayat tagtuloy. Kayat kon tagtrabaho. Panagkunam ka di kat nalakat agsapol iti trabaho. Nang runa iti kasta nga edad mo. Kan awan na iturpos mo. Orean niya dita na trabaho. Basta nadalas, Manang. Kaya't kumutan ti madaan iti kwarta. Babaw niti bukod ka pa nagsalukag. Maawatan ka, Ading ko. Ngam amang marigatan ka. Awan mo timang pilpilit kan kang agtrabaho. Saan aya? Wan, Manang. Ngam bayandak kumapay iti dayda pangateng ko. Sapay kumata maawatam, Manang Leia. Ay, sige, sikati makaamo, Ading ko. Ngam na agbaliw iti panunot mo, ibagam adagos kanya. Dandan hindi enrollment, bakit? Anya nga iti kunan niton taon. Talaga adisididon nga agsardeng lakay. Ay. Kinasarita pa yan ni Manang na. Di na naalo ko yung agenroll. Anya nga rod nga iti maramidan tayaw, no talaga amaday. Narigat mo't apilitan no di nantumot lamayulaw. Kailalalaang ti mabusbus a kwarta. Sapay pagbanbanugan di kabsat na dayjay. When nga road, nala, no day tati pangadeng na di makaamod. Kastamot ti ko na ni Leia. Di tay kanupilitan, no talaga ama din nga agenroll. Manya kumangay at trabaho ti master na. Diyak mo damot siguro ang mga numarigatan tulaang. Ay, katanyangay nga raud. Awan pa basulun na ano kastaman bilang. Tadi tayo mat nagkurang anang bagbagakan ko ana. Sapay la kumata makaamiris tumutlaang lakay. Naggapuam aya, tontaon. Naggapuak ti balay ti sigod a kadalak tatang. Ada ngamin ibagbaga na at trabaho ang mabalin mi asarkan. Anya ka nung ay dayta at trabaho anak ka. Waiter ka no iti restaurant ni Ikit na, tatang. Waiter kunam. Awan mo ti amom may papan iti panag-waiter. Kasanungay dayta. I-training da kami ka no, tatang. Kalpasan na, mabalin ninton ti mangruging ag trabaho. Sigurado ka akabaalam, tonton. Tatang, excited ak nga roda na mangrugi. Ay, dakman amukan ka anak ko. Magagaran ka unay nga agtrabaho, katadamot madadaan apagadal mo. Kaya't kumuta mapadasan tagtrabaho, tatang. Isa ang maawatan dak kuma. Mala, no day tati pangadeng mo. Si ka nga rod ti makaam mo, tontaon. Kunto mo na asweldo kiti pa nagtrabaho kas waiter iti restaurant. Nagmayat gayam tarik na. Naadan bukod ko a kwarta. Kan nagregatak pa ya talaga.
Sumit lagayam nga dadagiti kapatadak asaanan ang nagtuloy ang nagadal. Kinaykayat dan ti nagtrabaho. Makaawid ak mo tanalpasan ti jutik. Ngamsak ba nga agawid ak? Dumagasak pa iti groceria. Taggatang akon kadagiti kasapulan medyo balay. Sigurado, maragsakan danaan ang kantatang ta makatulong akon kadakwada. Saan laangan animanang ti pangnamnamaan mi? Kaasim at ti kabsat ko, naisulatan ti kanayin amang mangtad iti kasapulan mi. Unay aragsak ko, idi nakarugi akon ang nagtrabaho manang Emmy. Nang runa, idi agsweldo akon. Naimbaglaangan tanasingpot di antitigayam ko, ta pinag-training na kami nga imo na, sakbay anang rugi kami nga agtrabaho. Uray saan unay adakkel ti matmat gadak, makatultulong akmatan idi balay mi, akas kanimanang ko. Kanayon nakmat ako mustaan ti kabsat ko manang. Tanamnamaan na nga agbaliw ti panunot ko. Ngem saan anapasamak, gaputa agin enjoyak nga agtrab-trabaho. Maragsakan mo't dananang kantatang ko. Ngem kanayon daklata palagipan, anasaysaya at matlakano no makaturpusa kiti panagadal ko. Agingga iti may sangal daw. Tanakasmut lang ang dagiti customer tayo, ha? Makabanog ka talaga. Sana ya, Tonton? Hoy, Tonton! Kasarsarita ka! Ha? Anya jay kunam, gay? Uy, ito'y pa napaliw ko akanay na matmat-matam ni Cherry ang nakatugaw iti ka, ha? Crush mo niya. Shh! Taktagari. Ang mga nadamakangagkan ka. Nakababain. Apay, anya ko matikabain mo? Amo ka kurso na, Adam. Saan ka di? Ngam imposible amadlaw na tikas kanyak a waiter lang iti restaurant da. Hoy, nasingpot ni Cherry. Kun nagagutpay. Agasam, naawan klase na, at na dito restaurant da tumultulong. Day tangarot ti pagbaynak. Ore ada pa nagustok kan kuha na. Kasla saan na mabalin. Taday tinagbaitan ti kasasahad may tibiyag. May sakla ang waiter. Kanjak pa'y nakaturpos iti panagadal ko. Nakababayin ti agdaton kan kuha na. Apay nga minadi ka nagadal. Mabalin mat no kayat mo. Kas kadag iti daduma kakadwata dito restaurant. Nagkanday ti gundaway nga agadal. Kabayatan nga agtrab-trabaho da. Kas lang amin awan SM kun nga agadal. Ngam amom gay. Kasla ni Cherry tinagbalin nga inspirasyon ko. Tap na ituloy ko tagadal. Iti kasta. Sa anak to amabay nga agaram kan kuana. No adapan na kay karik. Anya ti amom. Amangan no adan to namnamam. Natair ka, Tonton. Ken nagagat ka. Talaga lang at kurang kat ka. Kat di ka nakaadal. Wan nga rod. Ita, naamiris kon. Asa baligay mo talaga no nakaadal ka. Saan ka amabay na sumango iti ure asino man? It's high time. Kasaritam ni Madam, kat dumawat kay ti oras mo nga agadal, kabayatan ti panagtrabaho dito restaurant da.
Anya jay ko na mga ibagam anak ko. Nanang, aginroll ako nito may pa nagsisarak. Ha? Agpaiso? Agam ka sa nun ti trabaho. Agresign kan. Saan, nanang? Ag-working student tak. Kinasarita kong ti boss ko. Kat imanugot nga agtrabaho aklatay ti restaurant na. Kabayatan ti panagadal ko. Ay na, nagsayaatan ngay anak ko. Agam aguray ka man. Apay akala at akinayat mo ti agbasa manan. Kan anya akurso ti alaam. Naamiris ko na sa isayata talaga ti makaturpos, nanang. Tapno saan unay ang nababati pagkit kita ti bagik. No maidilig iti sa bali a tao. Ken ti mainaig mo't lang iti trabaho ti alag akurso, nanang. Maragsakan lakit din imanang mo. Numaamuan na day tapangedeng mo anak ko. Nakasagana mo tumulong ka. Saanin, nanang? Jacket nga obligain ni manang. Kakaasimat. Dakailatan ti patuludan na. Kabailak mo't abayadan ti tuition ko. Bayan yung agurnong ni manang. Tapno makaawid tumutan kat agdaden nata yung tumanen. Mailiwak mo'tan ka ni manang, nanang. Saan nga umdas si sumagmamanula nga aldaw kaadana dito itunggal agbakasyon. Ay na, nagsaya at ka talaga anak ko. Saan ka akas ka dagiti daduma amang namnamalatan iti patpatulod dagiti kapamilyada nga agsak-sakripisyo nga agtrab-trabaho iti sabali a pagilian. Kayat ko, panunutan mo ni manang Leia ti may papan iti masakbayan na, nanang. Katsyak, nakasagana ka tumulong kada kayo aging iti kabailak. Kat ikarik, nanang. Matunoy kunto amin nga arapaap ko iti biyag. Hello, manang Leia. Kumusta kan? Hello, Tonton Ading. Nasaya atak matlapta kaasi ti Apo. Wen gayam, anya dyan baga ni Nana nga ituloy mo kanumat lang ti agadal. Wen, manang. Aginroll ako nito may pa nagsisarak. Ngam sanak ag-resign iti trabaho. Kabailam ti agtrabaho kan agadal? Mabalin mo ti ag-resign, tatulungan ka laangan iti panagadal mo. Saan, manang? Kabailak. Di ka madanagan. Diyak mabalin tag-resign. Taday di restaurant ti tao nagbalin nga inspirasyon ko. Tapno ituloy kong matlang ti agadal. Kasla sa balin sa dayta na ading ko. Adda ka din na magpitik ti tapusom? Kinapudno na. Addan, manang Leia. Isu na lang taday ti baot ti estado mi iti biyag. Isu ngay karigatak tagturpos. Tapno sa anak to amabain. Ama idilig kan ko, ana. Husto day ta ka panunutam ading ko. Kat itapay laeng kablaawan kan. Amok nga adayo ti maturong mo. Agyaman ak, manang Leia. Kan, uray saan mo akayat asyak ti agbayad iti tuition mo. Ikan kalata iti para allowance mo ading ko. Tulungan kalata. Tapno saan ka unay amarigatan. Agyaman ak unay, manang Leia. Tonton, at namadmadlaw ko kada kayo ni Ma'am Cherry. Kasla na singad kayo iti tunggal maysa. Agar-aram ka din kan kuana. Saan pa'y gay? Kahit kung agbalin kami pa na singad nga gayam. Agaramak to, into na dan pagkarit ko kan kuana.
Ay, Ma'am, nadnadlaw kaya't nakamit ni Ma'am Cherry. Apay na armemon. Ang mga noada makaununakan ka. Sige ka. Saan pa panahon, gay? Dumteng-tumot lang, dayta. May backpay lang agbalin kami anasingad iti tunggal maysa. Kat no talaga ada kami to tagkagasat, mapasamak to, dayta. Ay, wow! Pilibak kan ka, Tonton. Saan ka akas ka dagiti daduma darasudos kan manang gundaway? Iso siguro a love na kamata ni Ma'am Cherry. Ay no! Sika talaga. Basta siya, adak lang dito'y para kan kuana. Kat amin nga aramidak ita. Para day tayo iti pamilyak. Kan para kan ni Cherry. No da kami to bilang tagkagasat iti udi na. Mabiitan day ta, Tonton. Di ba't nandani ka nagturpos? Oh, di mabalin mo ti agaram kan kuana. Ay, hoy, siya to tagbalin na bridesmaid into nagkasar kayon. Kasaradagos? Jack pa'y sigurado no kaya't nakwan no saan? Ay na, siya kunti mangipas-pasigurado. Kaya't na ka ni Ma'am Cherry. Sapay lang ko mga rod ta talaga akasta. Ngamin, agayatak at talagang kankwana. Kalpasan ti adu a sakripisyo ken determinasyon ang makaturpos iti kurso nga inadal ko, nakagraduate ak matlaeng manang Emmy. Dakkel ayaman ko ken ni manang ko Alea ken dagiti dadakkel ko, gapo iti panang suportada kanyak. Ket saan ang nagkamali iti panangipapan ti kadwak iti trabaho abaian manang. Ta idi inaram ko ti anak ti akin kukwa iti restaurant a pagpapaayak sa anak a napaay. Inaklon na ti panagayat ko, kat maipanakkel ko nga ibaga, apati dadakkel na, kat kayatdak nga agbalin a manugang da. Itamanang bale siyakon ti mangimatmaton iti restaurant da, ta intalagdan kanyak, kat plan-planwan mi matan ti agkalay sa kani Cherry, iti kabiitan a panawan. Apaman ang makapagkalay sa kami, panggap kumutan arugyan ti sabali pay a negosyo. Daytay negosyo ang makunak apundar mi nga agasawa. Tati restaurant, plano mi kani Cherry nga ipamaton iti may sa kadagiti trabahador ijay, anakitaan mi iti potensyal nga agimaton iti kasdi akita ti negosyo. Tapno makatulong kami mat kadagiti addaan potensyal, asaan ang naipaayan iti napintas agundaway. Daytoy ti pakasarita ak manang, tuy pagayam mo, Tonton. Tonton, pagayam ko, maragsa ka na, gapo iti determinasyon mo iti biyag, natunoy mo ti arapaap mo, kat nagunod mo pa iti ayat ti babae ang nagbalin nga inspirasyon mo, tapno makaturpos ka iti panagadal mo. Itapay laeng kablaawan kayon iti umadanin a panagkalaysayo iti kaayan ayat mo, kat kararag ko, amataginayon ko matiragsakyo, kastamutan, tibuklan nyo, abuko dyo, a pamilya. Ituloy yung ti panagbalin nyo ang managtulong, tamasigurado nga ad-adupay a parabor ti maawat yo, no amuyo nga ibinglay tinapintas agasat, adimteng kada kayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panang ibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Bintun, mapu